ngicela ningazijwayezi ukulala endlini zabantu. Yekani ukuvumela abantu baniskepe ezindlini zabo. I had a friend who said, yena, ngifuna uyitsho the way wayijonga khona, akho kwantombazana mna uyozilala phaa kwam, akho kwasifebe mna esoze silale kwam. Mna weza wazolala kwam, ndiyakuxelela ngoku uzawumensa impilo yakho yonke. Wathi uba nje ungaze uzolala kwam sana lwam, mna ndiyayazi uba ndenze into nebhedini yam, uyawumensa ungagqibi. Uyawuzohamba inyanga uzigqibe ngenxa yokuba wena ubuzile kwam wazolala kwam nendoda yam. Uyayiva? Ndiyanicebisa guys. That thing, I think wandixelela 10 years ago. But even today, when I think about it, I cringe. Ngoba kaloku thina sinale nto yongoyiki yolala emizini yabantu. Awazi uba ngubani othenge laa bhedi, awazi uba ngubani ondlulileyo, awazi uba ngubani otheni. Khululeke ke wena kuyolala emzini abantu ude urhone, kodwa nanani nazo mani intloni. Yintoni enilalisa emizini eningaziyo noba loo mzi lo umiswe ngantoni? Ngubani othenge loo bhedi, ngubani owenze ntoni, wena uyafika uyarhona uyalala. Nikhumbuleni guys, I always say this. People come into their senses after coming. Xa niqonda uba nyhani ke nishushu niyabawelana, bhukhani bethuna. Kodwa awuzukwazi uba mawuyolala emzini womntu, more especially xa ungekazi nix, ungekamqheli, ungekaqheli nerutini yakhe. Nyhani kade akupruvele uba nyhani ke akho mntu ukhona kuloo ndlu leyo mhlawumbe. I mean nowadays izinto zilula, senza ii-video calls, uya-understand? Senza ii-video calls, so niba nerutine mos wena nomntu wakho, niba consistent in whatever that you do. And then loo nto leyo, it can give you an assurity uba okay ke akho mntu ahlala naye. Kodwa nalapho mani izinto azithembisa ndikuxelele, like zibalekisana ngomzimba. Amadoda acupha abafazi babo out there. Mna I have someone, indoda yakhe yavuma, someone that I know, indoda yakhe yavuma, iconfronte behambile beyozihlola nomntu wakhe, umntu bamxelela vele uba ewe mna umntu wam ndamcupha and ndiyayazi uba andisamthandi the way ndandimthanda ngakhona, qha ndisenomona ngaye. Khe niyekeni ukhululeka mntakabawo, nide nimise amangqola mntakabawo, nijonge phezulu emizini yabantu. Nizawulimala guys, nizawulimala. Khona omnye ubhuti eke watsho ngenye imini udathi ngamanye amaxesha ungabona into zakho zingahambi kakuhle, like after meeting a certain person your things start going down, they go south. They go south. Hey guys, niya-understand uba kunzima kanjani ukuyolala emntwini for the first time, nobuthongo abehli ngoba awazi noba mntakaba ulele nomntu mntakaba utsibayo ebusuku othakathayo uhamba ngekhetshi. You don't know. Awazi noba lo mntu olele ecaleni kwakhe mntakaba noba uyajika ebusuku abe yinyoka, wena ulela apha ecaleni kwakhe. Kunzima, kunzima, kunzima. Okanye lo mntu lo mntakaba isiqu sakhe sike simshiye apha, akushiye wedwa apho, uhambe uyokwenza into zakhe, akhwele iikhetshi zakhe mntakaba ayohlangana nabanye koobhijola aphinde abuye azolala apha ecaleni kwakho. Yintoni le nto esenza sibe comfortable? Like when I think about it, it's so scary. Andizenzi ibhetele guys. Awazi noba ulele ecaleni kwe-serial killer. Mntakaba ucaba uyolala rhone ade athule mntakaba wenze zonke izinto ezenziwa ngumntu oqonda uba urelaxile emzini womntu. Naku ngoku kwake kwaba viral. Iitotolo zihlangane neemomozi zingahlukani ngoba kukho lo tata lona ozihlanganisile, wade yena wazobakhupha nge-okapi. Waqhaga wayivula i-okapi. Nike nizicinga ezo zinto ezo bethuna xa nirhalelana ningabantu. Nike nizicinga uba heyi andazi noba lo mntu endi-sexually attracted kuye uba ungumntu onjani, noba uyajika abe yinyoka mntabawo. He, zininzi izinto. Thina sikhule sixelele uba umntana kabani sudlala naye uza kufakela inyoka, uneenyoka lo mntu lo uzawulala. Santsho amantombazane ke ngoku, ungakulingi udlale kakhulu umntana kabani, umntana kabani uneenyoka uza kushiyela amantshontsho nawe. Niyayiva? Hayi nina nezinto ziyoyikisa ndikuxelele.
Usiyoyikisa, and siyi-country we're not ready to talk about those things uba ukhululeke uhambe uyolala emntwini, ugqiba kwakho ulala naye. Awazi lo mntu uba uyintoni, awazi uba uyintoni, awazi noba ulele ecaleni kwantoni. Ulale ke wena kukhululeke sana nam. Niyalala bantwana? Niyalala ubuhlungu? Ude uphume nezaa zingci mntakabawo, you draw. Hayi, icela ivuthiwe kodwa ke bethuna umntu nomntu uyazazi. Abanye abantu bazalwa bembethe, abanye abantu bayaboniswa, abanye abantu bahlasimla imizimba beqala uhlangana nabanye abantu, abanye abantu baye batsho igazi labo lihambelana nelobani, abanye bayakholelwa uba bona abahambi bodwa bahamba nabangabonwa. Senje uba zinintsi iinkolelo zabantu kodwa ekugqibeleni yekani ukulala emizini yabantu eningabaziyo ude ukhululeke, ngoba abantu bayazenza izinto just ukukulimaza. And worse, uzolinyazwa ngumntu wena ubungazi noba uya-exista. Awazi noba usli uya-exista kuloo relationship wena uyafika uyalala mntakabawo, uvuka ekuseni ugqiba kwakho umenstruate impilo yakho yonke. Ubungazi into mntana bantu. It's not like uye phayana uyazi uba ukhona umntu ophayana ngenxa yoba uye waqhathwa. Fumaniseke uba wena uye wahamba wayongcobhoza ngetotolozi yakho kubani bani, ingasaphindi ivuke. And ufumaniseke uba nalo mntu ubungcobhe kuye akazi kwanto ugqiba kwakho wena uthi ubize umntana abantu ngomthakathi. Uthi ukuthakathile kanti akazi kwanto kwayena. Uyayiva? Uzigqibe izangoma, ugqibe i-men's clinic, ugqibe oodoktar, i-gynecologist, intontontontoni. Ugqibele sowusithi oko kodwa ndandilele nobani. Hayi mani ikhona le nto eyenzekalayo kum, noba ubani uyathakatha. Umtyholo umntana abantu. Uthi ukuthakathile kanti akazi kwanto kwayena. Kumnyama ebusweni benkawu. Masizicingeni ezo zinto guys, sizicingeleni. And anditsho, and kaloku asizunganantsiki kaloku, asizunganantsikani. Ngoba kaloku negazi, igazi liyayifuna inantsika. But let us be calculated. As much as sometimes kwabanye abantu it always seem like you are paranoid or probably, hey wena ukholelwa kakhulu entweni zesintu, or ukholelwa ebuthakathini, or hey wena uthanda ukuzenza i-prayer warrior or whatsoever. I always say that isikike nijagwa kijagwa, uno ki uno. Be with someone who speaks the same language with you so that you don't feel judged when you speak such opinions. Ungazufila uba lo kufuneka ungakhululeki uba uwena entweni okholelwa kuzo because of usendaweni erong abantwini. Someone who believes in a certain thing that is way far different from what you believe in. Masiyekeni uzenza njalo guys, masiyekeni. Abantu bayalimala apha ngaphandle, ubone sewuneentwala mntakabawo. Iintwala ke ndikuxelele xa sezinantsika xa uphakathi kwabantu, mna bendinayo i-cousin ndikuxelele. Ezaa ntwala eziyana bezihamba zihambe nalapha emashiyeni wakho. More especially xa zibona abantu. Zikurhawuzelele ngexesha unabantu okanye ube nelinye ikhwapha ongalaziyo. Kodwa elo khwapha elo lenzeka only xa uzoba phakathi kwabantu, ngoba kaloku laa mntu uzixelela uba ufuna ukukuhlaza. Xa atsho uba ndifuna umbonisa abantu, ndifuna umhlazanye. Awazi ntona mntana abantu. You were just there maybe trying a relationship. Okanye mhlambi you were there because of wena ukwi-dry season, ubufuna nje ukufika eChama station. It's been a long time. Kanti that Chama station you were longing for is a station that you will never reach in the near future.